Sei irai tuang worship service ganv gaymei khou, ata ni Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross lam khou sharing swlou o tw kana, adaw chamei akhang laa towmei ta Ravguangc ta daihna thuanc ku the. Kumna taw hei mata khat aniu kadai kathay thau namei khou, Cross of Christ, Khrista tuang cross twmei tuang lam tei meic guayna mata khat dingchamlou kho. Cross twmei ha, khabiak khat thangc e thei, laanv patpui bam, chaengkaanv bam, ramh khat rui sw thakloumei, lat samei khou, sa sadi bam khou, meic ganv khat ruina sa thakloumei heikumhmei ta ni cross na swloumei tuang ni nai e. Kumna ki Khrista tuang cross thu hei tei ramh mak ge. Khrista tuang cross na kawmei kaba thu, Jisu Khrista ta theih khang thangcloumei bam, Jisu Khrista karana kata tiipatlouna, Pu Ravguangc latpiumei khatni akhangloupui bam, syang phangmei nunc ta rey riuna swluaipui bam, paapmei nunc phaan theiluan guay rui lwmloumei nunc paap phungcloupui bam, paap ta ngamloupui bam, paap kuakloupui bam, Ravguangc lev paapmei nunc ta zay kariulou datmei bam, heina hamhmei mpeyna cross tuang lam thukmei nai gay e. Cross tuang thuk hei mata khat aniu kumna kathaylou zauc kho. Poubauhmei Jisu Khrista rui cross khou theicloumei paan rui Ravguangc lev maansei kak khou chaeng swlou the. Kalam thu, Adam lev Eve tuang tualiammei khat ra Ravguangc khou rui duna alay galou khwanmei tei, zay kariulou datmei tuang chaeng khang, chaeng akhatna naimei Poubauhmei Jisu Khrista kamei hei the. Ravguangc tuang nzianmei ruina zay kariulou datmei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista ruina Pu Ravguangc tuang latpiumei swna ryanramei akhangna aniu khang rui theiclou kamei tuang, theicloumei paan tura, Adam lev Eve tuang khuay mba guay khou rui guangmei zei riang swna, Adam lev Eve tuang khou rui lungc guang twmei thu, mei tuang paap guay ta phungcna lungc guangmei tei, mi tuang Calvary Cross khou ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina swluailou kan the, thaengc bilou kan the, phungclou kan the. Heikumhmei paan tura, Jisu Khrista khou lwmloumei maansei kathuicna hei Pu Ravguangc lev guat sw dat the, ntam bam khuaymei tei zay kariulou dat the twpui tuang the. John 14:6 khou ta, Jisu rui sa e, ai hei chaeng kiu the, ringhmei kiu the, khatni nchumhmei kiu the. Apaan hamhna meic ganv khatna sini Pu Ravguangc pam tang ngam mak ge twna salou the. Tingkauh lev kandih maansei nunc kak khou du kamei, thuk kamei, dai kamei, gap nai bammei tei, ramh khatna sa alamna ngam mak bammei tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina pumc swlou the. Apaan hamhna twmei tei kakhou lwmmei hamh makmei ruina Pu Ravguangc pam tang dat ngam mak khe. Kapaanna ruina Pu Ravguangc pam tang dat khang the twpui tuang the. Ravguangc rui mbaanv ta nzianmei, John 3:16 khou ta, Ravguangc rui mbaanv ta nzianmei zaeng rui kanac mpouh kalu khatnamei ta daklou tuang mak nga tii guanglou the. Thow puni kata lwmloumei guay tei maan dat mak nga ringcsuangmei laa the. Mi kiu, mi tuang taanv tei Calvary Cross khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina talou kanpui tuang the, complete swlou kanpui tuang the, Ravguangc tuang ningmei tei. Aniu tuang karanmei paap lulung guay ta swluailou the, Rom 6 tuang 6. Karanmei paap, Adam lev Eve khou rui tuan liammei tuang khuay azuh guang kamei guay ta cross khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina phungclou kan the, swluailou kan the. Khrista tuang swmei guay tuang nkhuaymei guay tei cross tei thaengc bitlou kan the, swluailou kan the. Galatians 4 tuang 24, Galatians 5 tuang 24 khou, hei zaeng rui thow puni katuang cross phungc makpuimei tei athei lay khang biu mak ge, Matthew 10:38 khou ni hylou e. Cross tuang lat hei amaan bammei nunc khang thu mpangmei sw the twmei Reymei Corinthian 1 tuang 18 khou samei tei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina cross khou theicloumei hei kathuk thaymei, kabah thaymei, heikumhpimei nunc guay tang ta thu Ravguangc tuang pumtan the twna salou e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross tuang lam hei, kathuk hei, theicloumei tuang, guloumei tuang lam hei pangmei nunc tuang thu, mei tei guloumei tuang lam tei thay mak khe. Mpangmei sw the. Kabah thay mak khe. Puipu khou rui Christian sw guangmei tei, by birth khou Christian sw bam sini, Jisu Khrista tuang cross tuang thuk tei thay mak khe thei, mpangmei sw the. Jisu Khrista ruina cross khou theicloumei hei aniu kabah thaymei nunc khang thu pumtan the. Nang paap, apaap tei phungclou kamei tuang kabah khou ta aniu lwmloumei paan rui aniu khang pumtan the twpui tuang the. Kumna, what Christ has done for our sins. Aniu tuang paap zaeng khang rui Khrista rui tabui talou kan to. Nang kumna salou e. Khrista rui aniu paap zaeng khang rui theiclou the. Reymei Corinthian 15 tuang 3. Khrista kamei kapumc kahak ta aniu paap zaeng khang rui tiipatlou the. Galatian 1 tuang 4. Christ bear our sins. Khrista rui aniu tuang paap guay ta kumna phungclou kan the. Reymei Peter 2 tuang 24. Khrista rui aniu ta paap tuang kangriang khou tu li, ri patlou the. Revelation 1 tuang 15. Kamei rui aniu ta Pu Ravguangc khou tina zay kariulou dat the, reconcile lou dat the. Ntam bam khwan tuang the. Ravguangc le Adam, Eve kaniw ntam kanmei tei, ntamna bammei tuang the tiki Poubauhmei Khrista Jisu rui guanglouna, ryanra akhang a theicloumei paan ta rui aniu le tina zay kariulou dat the. Ntau thu Poubauhmei Jisu Khrista paan rui zay kariulou datna Ravguangc nac nunc sw the. Ravguangc kaikhunmei nunc sw dat the. Kumhmei zaeng rui aniu neihla the, nchuzaenghmei nai the. Tabui takumh puni sini, Ravguangc tuang latzan lungpuam kiu guang pi ganv khou takumh puni sini twna ping bam nimei ta, tadun bam nimei ta, ntau thu aniu khang chuzaenghmei nai dat the. Kazauzian zei haeng paan rui, aniu thuakloumei paan rui, kakhou lwmmei paan tei rui, Romans 5 tuang 8 le 11 ta pa the nai puni the. Aniu tuang karanmei guay tei kamei rui phungclou kan the. Heikumna aniu guay ta Pu Ravguangc le twna tina guat swlou dat the. Akhatna dat di the, Ravguangc tampimei nunc di the, Ravguangc tampi lanamei nunc di the. Than thiak thiang hilou e. Kumna obtain redemption at the cross. Cross khou tu aniu thei thuakloumei ta laatow tuang the. Paap tuang bangc khou, paap tuang kangriang khou bangclou bammei tei cross tuang zei haeng paan ta ra aniu ta thuaklou the twpui tuang the. Cross tei, Poubauhmei Jisu Khrista ta thaengloumei tuang cross tei aniu lwmmei guay khang kung tan tan, thuk tan tanna bammei kiu, mi paan twna Pu Ravguangc le aniu guat sw datna, tingsaengzaeng neihla mbaanv thayna bam khang tw ruina, aniu chwn gaymei khou ta, aniu diu gaymei khou ta ra, chuzaenghmei nai the twpui tuang e. Heikum mak khwan e thei, Poubauhmei tuang latzan tingmik nunc kiu aniu hei takumh puni cho twmei ta pingna bammei tei bam ni tuang the. Kummei kiu amaan kan the twpui tuang e. Kumna on the cross tw e, cross khou tabui sw pat dat kan di hei, paap guay ta cross khou ta lou kan the. Hebrews 9:26. Atonement was made. Ravguangc le twna zay kariulou datmei. Reconciliation was effected. Zay kariulou datmei tang guat swna datmei tei, nang tuang khuay guay, atuang khuay guay, kandihmei tuang suanmei guay ta kasing phulou dat mak khe twna, tina guat sw datmei. Rom 5 tuang 10 naimei ta, heikumna peace was procured. Chuzaenghmei tei aniu khang laatow datmei. Colossians 1 tuang 20 khou, mi tuang latkaeng nunc hei cross tuang kaba nunc the. Hei ramh makmei mpeyna nai e, gay hak nai de. Ai thu theologian ni ramh mak ge, Bible ni pa ranv ni ramh mak ge. Kummei ki akhou taleina sini ningtow bammei nai bammei tei, mi tuang cross tuang lam khou hei kumna share swlou pui tuang the. Kumna cross tuang cham hei maan bammei nunc khang mpangmei sw the. Tiki guloumei laatowmei aniu khang Ravguangc tuang pumtan sw the. Reymei Corinthian 1 tuang 18 tei aniu khang neihlamei tuang lat bam thukmei khat the. Lwmlouna na the twna bammei cross tuang lam kabah thay ma, Poubauhmei Jisu Khrista ruina ryanra akhaeng a, sa dat ngam makmei ram ryanra akhaenglouna theiclou kamei tuang kabah ta thay mak ge thei, aniu tuang ramlwm hei mpangmei guan the. Kabah thay khang the. Nang kabah thaymei, ai kabah thaymei hei meic ganv khat suan baengmei ta zay thaulou khang the. Poubauhmei Jisu Khrista kahak rui ni maansei pumc swmei kakhou ni nai bi zaeng khou theiclou khang tei, ryanra akhaeng nimei tei kamei kabah thayloumei thu, Matthew 26 khou hyloumei ta, Pu, nang rui nuhlou khwan e thei ai rui zang nimei chap buangc hei lagatlou o twna sa kan e. Kummei ki nang ningmei de twna sa kan e. Luan nei sa kan e. Kumlana kamei rui ningmei tei, ai rui asei ryanra khang a theicloumei rui kandihmei maansei guay kiu ringc kandiu twmei tuang nang rui ningmei tei ai swlou ni the twmei, ai rui theicloumei paan tei ruina kandihmei guay kiu lwmlouna ringc kan ni the. Pu Ravguangc nang ningmei thena kapumc guay tei, kapanty karing guay ta tiipat pri ri the. Kamei cross khou ryanra akhaenglou kamei ta, sa dat ngam makmei ram ryanra, meic rui sa tang ngam makmei ram ryanra akhaeng, kamei cross khou theiclou pui tuang the. Mi paan tei ruina aniu ni ta hei lwmloumei khat swna neihlana bam tuang the. Kandih ram khou kungmei azuh nai bam sini aniu ni mi guay ta galouna akhaenglouna bammei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina ryanra akhaenglou khang ping nga, Pu Ravguangc nang rui ningmei thei, ai rui akhaengloumei paan khou rui, ryanraloumei paan rui, theicloumei paan rui kandihmei guay kiu nang zauzian khou guangna ngam kan ni the. Nang ningmei swlou thona tiipat kan kumna aniu ni, aniu tuang kahawmei rui, mamamei luang rui, simei paap tuang Ravguangc ta kahaw makmei, Ravguangc rui kahaw makmei tuang kheiliak luliak guay twna aniu lungning khou kaganv swna athung bammei ta cross tei puana Poubauhmei rui aniu tuang paap khang phungclou kamei kumna akhaenglou ngammei tei aniu thau the. Lungning khou pat bammei, simei, kathuat pat bammei guay ta aniu galana, mei ta nuh mak ding e, mei hei nuh mak ding e na ganv keyna bammei tei cross puatmei the tu. Kum ti thu aniu ni aniu tuang cross puatmei hei kabah thay bammei nunc guay hei, thay makmei nunc guay ta dinc kadailou bam khang, hei kummei thei kum kan tuai, hei kum kan tuai, kumlou nina the na aniu lung bam khang, aniu dinclou bam khang, suanmei guay ta zay thaulou bam khang, lungc gay singkhiumeipu rui, lungcsi ryanramei tei khou khalouna, chara khang na sin nap samei sin tiilouna, tiini nalou bam khang, aniu ni suanmei guay ta hei kum kan tuai, hei kum kan tuai, bumaengh panty khou nang cross puan nimei tei hei thena nchamlou bam khang, aniu kaphuam dai patna bam khang aniu thau ding e pui tuang tei kumna share swlou pui tuang e. Kumlana lwmmei panty khou e aniu neihlana bam nimei tuang lam tei meic ganv khat khatni tii neihlalou bam khang tei aniu thau the. Tau sa kai kamei tuang Bible reference guay tei ni kumna ai tithaylou dat puni. Kumna ai rui sa tang ngam makmei ni azuh nai bammei tuang the. Aniu tuang lwmmei panty phey ding hei meic ganv khat khang kage naimei swlou thay khang, kandih ram khou hei kum e, maanseina tuang swmei ngamv ni lialou nina de tu kummei tuang chat peyna nai e. Kuaklou luan kathumh dina sw dat tiam di sw dat nuh the twmei tuang ni, hei kumna sa bam tuang nai. Mi apu rui di kumna ra bam khwan e, kum sa e na, ai lwm mak ge kum khwan sini tingsaeng guang kakhan kakum lak nina e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kuaklou luan chanei ta riak chanei na chanei nina de na saloumei ta kanganv nai nuh mak ge twpui tuang lat bam the. Mei hei cross puatmei tuang thukmei tuang akhat the. Kumdalana kuakloumei twmei kata meic ganv khat rui kuaklou ngam makmei, limit naimei, heikumhmei tuang zat guay hei aniu swlou nina the. Meic ganv khat pu rui kumna salou e, ganvthai pou khat rui, adaeng ta kumna, hei pu le, aniu baeng mun ni lian nina doi twna kumna sa e. Ai hei tei kabah thay mak bam khwan e, tabui tuang zatmei kummei ki, tingsaeng guangmei ganv khou ai kakhan e, mei hei gaeng mak ge twna, mi hei kandih tuang swmei the twmei, ai kuaklou the, kamei ramh thay la mak nga the twmei kata aniu lwm nina the. Hei hei aniu tuang cross puatmei khat the. Aniu rui sw kailou ni thu kahak ni kum, Talou ti ta gaeng khang ni kum, sw ti ta gaeng khang ni kum, tabui swlou ti aniu khang gaeng khang ni kumna bammei guay tei, Poubauhmei zanc khou rui mi guay hei gaeng mak ding khe twna lou key ngammei tei aniu tuang cross puanmei the. Hei khou tei aniu kading dingna bam di khou, aniu tuang lwmmei panty hei tipna bam di khou, kum pwkhou aniu tuang cross puanmei kiu the. Poubauhmei Jisu rui salou e, thau puni, athei lay nimei guay tei katuang cross puan lana tingmei kathuic athei lay kan diu twna sa e. Katuang cross puan makmei nunc guay tei thu athei lay khang biu makpuimei nunc de twna Poubauhmei Jisu rui na kumna salou e. Kum zana tingmei kathuic aniu tuang panty saeng luan khou aniu tuang cross phungc a aniu ta khang the. Matthew 6 tuang 38 khou naimei ta, thau puni katuang cross phungc makpuimei tei athei lay khang piu mak ge tu e. Kummei zaeng rui aniu hei cross puanna bam khang, taguang danimei tuang panty, lungc guang nimei tuang panty, tabui tabui pat bam puni, aniu hei suriak thayna lungc bam khang the twpui tuang the. Nai the kumna swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui suaihiam daihna tiiloumei sw kan ni tho. Aniu tuang cross puan lana tingmei kathuic Poubauhmei Khrista Jisu thei laymei twmei hei aniu pumc rui kahawmei, Ravguangc rui nuh makmei guay ta kalun thayna mi guay ta cross khou phaiclou tan tana ta khang the. Heikum mak ge thei, mei na thu ta nina de, kandih khou thu kum nina de twna sw bammei thei aniu tuang paap swluailoumei ti tiring da bam tuang de the. Aniu sa ramhmei di the twmei ta thayna, ma lungc bam khang, than kadianna lungc bam khang, nsuanmei guay ta zay thauna bam khang, aniu phuam tidai pat khang lwmmei tuang phey ding hei ding kaling suina bam ni khou twmei tuang latkaeng na tei share swloupui tuang the. Nunc guayna khou suaihiam ni sw kan ni tho.